ziyamchaza umakhulu. But ke iyazingisa lento ethi kuthiwe sinigcine. Senivume ukuthi sinigcine. Kuba asizonigcina xa nina ningavumanga ukugcinwa sithi. Njema kuthiwe ze sinigcine nje. Ndikhani ba nani nivume sinigcine. Kuba asizokwazi ukunigcina xa ningavumi ukugcinwa. Thina si ready siza kunigcina. Kodwa ndikhani nani nibe ready for uba nigcinwe ukuze le nqwelo sihambayo omnye ahlangabeze omnye umgcini ahlangabeze umgcinwa afike umgcinwe ready ukudibana nomgcini wakhe. Kuze ke lento ibe yinhle ke siyifuna ke nathi ke injalo. Masicele ke ngoku isithethi salapha ekuhlaleni sizothetha ke ngomama siza kuya ngasekugqibeleni. Icela sivume ngoma. Lo uthethayo ungwalapha ekuhlaleni. Utata lo ekhaya xa efike ezokwakha apha ufikele kumbi khona. Uye wandicela xa ezokwakha le ndlu yokuqala okokuba mandimakhele indlu yakhe. Ye ndayibeka le ndlu. Abantu bebediliva imaterial bafika ngenye imini kuye bathi lo mntu wakha le ndlu uyakwazi ukwakha. Athi uyasetyenziswa apha elalini. Bathi sibona le nto izitena zihamba zisithi zidoka. Ngenene ke zihamba ziqokola izitena zam. Abuthi uyayibona nale nto wena? Ndithi ewe ndiyayibona. Kunendawo endiye ndaxakeka kuzo kodwa ke ndiza kuyilungisa. Xa ifika ke kupheleni sebefika bafika bathi yho lo mntu ayazi le nto ayenza. Ngoba naku le ndlu seyilevele. Ummangaliso kakatata lona ungumntu wasesikolweni. Ungumhloli. Mna ndisaqala ukwakha umzi. Yi-2-room encinane. Uyapha kwam ndoyike xa ndifika ehlela apha endlini. Le ndlu inomle kunamaphela. Kude kungena umuntu ongaka. Kodwa yena akayibonanga loo nto. Uye wazimisela ngale nto ezengayo. Ndaqhubeka ke nomzi wakhe indlu yakhe yokuqala ndayigqiba. Sahlala kwamnandi. Sibuye sazodibana apha enkonzweni.
Ndiyamva, andazi loo nto noba iyathethwa na ke kodwa ndiza kuyithetha. Kuthiwa lo mntu phaa esuka khona eFlagstaff ubaleka ubukhosi. Ungowendlu yobukhosi kodwa kuyabubaleka kabufuni. Ndithi ke mna hayi, imfundo lena imbi ngenye indlela, ngoba ubaleka isikhundla sakhe esiphezulu sokuba yichief. Kodwa ke ndithi ayinamsebenzi, yazazi. Sihleli naye. Ngenye imini ubonakalisa ubuntu bakhe. Kuxheliwe apha kwipasika. Amadoda elali aye asincedisa akekho. Ndim naye noba uCethe owayehlala ekhaya. Namanye nje sasilapha esihlalweni. Thina ke xa sizoyinqunqa inyama, asiyikhupha apha emathambeni, sisikhupha inyama yodwa emathambeni ngokwesethu isiqhelo. Uthi yena no, ayenziwa le nto. Ingathi ngamadlangazi yakhe. Qala niyikhupha amalungu. Ndithi uyasazi isintu kanti lo mntu. Yeke ke sivane naye. Umama lona kumkwelo xesha ungathi ngumntu obutshica. Ndiyamoyika. Kuhambe ke ngoku sengasekho utata ngoba sasikhona esingcwabeni sakhapha. Kuhambe umama lona ndicela uba mandimqhubele iveni yakhe. Siya ngapha eChepstein. Siye sibuye. Xa kulapha endleleni eMagutsheni sizihambela kakuhle sonwabile. Simiswe bootrafiki. Bemisa mna ke mna ndiqhuba imoto ndingakhange ndiyitshekile. Kanti imoto kudala yaphelelwa. Idiski yaxela ukuthi inyanga naba zazi5 zingaphi. Avele bacenge athethe nabo kakuhle athi hayi, lo mntu ndimcelile. Imisteki yakhe ke kukungayijongi. Nam ke andiyazi kwa ubinjani. Hayi basixolele sithathe umntu phaa. Lo mfo ndimqhelile apha elalini. Kodwa ndazi uba ndizothi ngubani. Xa silapha enantsikeni ndibuza uba ndimbhatalise na. Athi uba uyabona. Ndithi uyabhatala. Heyi, lo mntu enyuke. Ndizama ukwenyuka. Athi lo mama hayi bacela. Yeke lo mntu ubecelile. Ahambe. Sekucaca uba lo mntu ufuna ukundigwaza ngoku. Hayi ke ndiyeke sibuye sizohlala. Amphawula lo mama uba usoft kodwa kukhona isiphiwo ekukusesakhe yedwa esokunyaniseka. Ngoba noba sihamba kanje thina, kukhona abantu abaphiwe uba athi ngqo enyanisweni. Ndamazi ngoko ke nabantwana bakhe ke hayi nasisabe besihlala nabo apha. Kodwa ke ndisabona uba ndingabakhomba ngoba nalo mfana athi mama andimazi ndandibagqibele beselula. Akubanga kho nto ke yimbi ngayo umama lo. Nekhaya lakwaMdutshane likhaya belicocekile kuthi. Enkosi tata Mfundisi. Ndiyabulela. Amen. Sifike kwixesha lokuba sifumane umntu oza kusibulela sonke ngokokuba sibe lapha phantsi kwalo mnquba. Ixesha ke ngoku ebesilibekile siyifemeli imizuzu 4 eshiyekileyo. Babesithe nge10:30 siyaphuma kule nto. Ngoku ke tata ndicinga uba ke yenze kakuhle into yoba le mizuzu 4 iniwe wena. Yenzela into yoba ubone uba uzayiqosha kanjani. Chief, masinikezele kuwe tata. Cela ingoma.
mandibulise emva kwemini senisithi kusemva kwemini qhela uthetha emva kwemini mandibulise ngalentseni ndiqale kutata umfundisi uVika ndibulise nomzala wam lo umfundisi uOphula nabanye kabefundisi engababonanga ndithi ngegama lenkosi nam ndiyanamkela kwelikhaya xa ndizawubulela sicela into yoba kubakho abantu kabathi xa besiya endaweni efana nale athi le 10 rand ndiyiphetheyo ndiyofaka isandla nokokuba izofika iflote kodwa kuba isuka enhliziyweni yami izawuba nesisindo sicela ke nanku ulunga lubethetha apha uyoske niyise phaa kuye nanku ehleli kulaa ndawo anganyakazi kulaa ndawo ahleli kuyo siyabulela kakhulu ke uba osiphathele le nkqubo kamomncinci namhlanje siyabulela bawo bulela mandiqale ngawe ungowekhaya ngutata omncinci kuthi kuba utata wakhe ungutata omkhulu wethu but kandidli ngakuthi tata omncinci ngenxa ye-age yakhe encinci kodwa ngenxa yento yoba ndiba mdala ndinabantwana so kuyanyanzeleka uba ndiyiqhele le nto uba ungutata omncinci ukuze nabantwana bakwazi ukuthi tata omkhulu kuye ba umfundisi uba ngaba bendizenzela ngendibabamba isandla bonke abantwana bakamomncinci namhlanje kuba lento yokokuba kufuna kusetyenziswene ibonakala ngamaxesha amaninzi ngexesha kukho ingxaki masibabulele ke ndiqale ngabo nabazukulwana nabatshana noonyana sibabulele because ixesha esiphila kulo ayilo xesha linendlela erayithi yokwenza izinto kuba kaloku oko kwaqala lo nyaka uphelileyo emva kwe-26 kaMatshi 2019 batshintsha ubomi bokwenza izinto noba besifuna akwenzeki kodwa ngenxa yento yoba kuyanyanzeleka ngamanye amaxesha senze sicela uxolo ke kwizinto esithe sagqithizana ngazo ukuzofika kolu suku lwanamhlanje siyababulela kakhulu ke abantwana oodade wethu nabafowethu kuba ngumomncinci yena utata omncinci ngokugqibela emadodeni iba ngutata kube khona utata ophakathi ongasekhoyo abasekho bonke ke kunjalo nje abasekho noodade wabo ngumomncinci ke ngoku nomama abantu esebeshiyekile kushiyeke umama yedwa ke ngoku oyena ungumntu omdala ke noko nathi siyancoma noko i-88 years uyigqibile but lishwa ke kuthe kulo nyaka ungapha kalupheleyo waske kwenzeka into engaqhelekanga uphuka apha ehleleni dibana kwehlele nomlenze akasenawo nomdla ke into yoba angaphinda anyathele ngaloo mlenze noba yalunga loo nto ufuna uphakanyiswa funa savumelana naloo nto ke masinibulele ke abantu abakwethu okokuqala xa sibulela ba umfundisi bunganyanzelekanga uba sithi xa sicela uba uzosiqhubela le nkonzo uvume usenokuthi ayisuka umomncinci wenu kaloku okanye umama wenu noba nikhonze wisile nina but akasekho apha but khangutsho uthe ndikhona njengomfundisi ndiyakuyiqhuba loo nkonzo siyabulela kakhulu ke kulo mzi walapha ekhaya kukho into ke emandi ebikhe ndayiva ithethwa nangudade wethu phaa ngudade wethu lo nithi ngumama
uChobonga ikhaya lakhe lipha eMhlanga. Kuthiwa ke xa kuthethwa abantu basemzalwanini, but xa silanda imbali yobuzalwane obu, ngexesha kwakukho imfazwe phakathi kwamaBhaca namanci apha eBhakuba kulaa ndawo kuthiwa kuseNdlantaka, abantu ababebaleka empini batshintsha iziduko, bebaleka into okokuba kazi uba abawuhlanganiswa nezinto zakwamanci. So abantu ke badla ngozilanda ke bathi ha-a umthetho wethu siphuma apha. Usikandikhumbuza uphumla ke uyamazi udadewabo uthetha gqitha vele athi hayi thina apha kwamanci asinawuqhathwa mntakwethu ungasilibali. Siyabulela mama, siyabulela umncinci bekuthanda kakhulu, kunjalo nje ngalo lonke ixesha ubungaphumi kuye emlonyeni. Uyazi uba abanye abantu xa bethanda ude alityalwe noba usenomyeni kube ngathi ngoku wawo waba yedwa nje kanti ukhona umyeni. Siyaxolisa ke emyenini wakho uba uske ugqama umntu ongumama angagqami umntu ongumyeni. Siyabulela kakhulu. Okokuqala masibulele, okwesibini amen sibulele bantu abakwethu ootata balapha ekuhlaleni ngokusembela ingcwaba likamomncinci. Kunjalo nje sijije nezikeyi kwizinto abaqhela ukuzenza nabaqhela ukunikwa zona nabaqhela ukwenza ngazo. Basivumela ke, siyabulela ke kootata ngolo hlobo kuba bekumele uba kwizinto esibenzele kodwa sabacela sathi ngenxa yemeko esiphila phantsi kwayo ngoku asizukwazi. 2, sinabatshakazi ke abakhokhelwa ngunkosikazi katata Lumafako abasuka ngapha eXhophozo, kodwa sithe mabanyamezele noba imeko ithini, bahlala apha besenza yonke into emele ukwenziwa. Sathi hayi siyacela abantu abakwethu, sithe naxa sisithi sivuba imeko yendlela yokuphila kwezi ntsuku zeCOVID, sithi hayi siyabathatha. Bathi heyi kahleni kwawushiyeka kungekho mntu phaya uba sike hayi savuma. Sathi hayi qhubani qhubani, Thixo uyosibona. Sigqibele umsebenzi namhlanje. Masibulele ke baba umnantsika akanena ukabi ngobishop ne usengumfundisi. Umzala ungumfundisi wase-Emi kwela cala lase Flagstaff Holy Cross kwezi ndawo ezinjalo. Kodwa ke into endiyithandayo ba ufika noko ngabantwana bafundisa besebenza. Ungutitshala noko ke, unhloko titshala. Ndonqena ukuthi yinqununu, andiwaqondi uba amagama asasetyenziswa, kodwa unhloko titshala wesikolo asebenza kuso. Uhamba ke nenkosikazi yakhe. Siyabulela. Singafanele xesha sasafunda esikolweni kuthiwe wathi umphephu xa abanye oopresidenti be-Independent States besithi ngumongameli ubani lo nowakwakhe, naye wathi nowakwakhe nobengekho. Noko ke yena ukhona. And nam ndiyayithanda le nto uba umgcine emzala ngalahleki. Abantu basengaka mfundisi noko bayalahleka because baphakathi kwemihlambi engalunganga. Hayi ubungumfundisi phakathi kwemihlambi engalunganga, funeka inyaniso siyithethe. Ukuzulunge funeka usoloko unxusile xa usemtsha unkosikazi ozokuba nelihlo elithe athi hayi mntam ndikhona apha eca kwamfundisi, hayi mama ndikhona apha. Abantu abawi kuba bekhwele entabeni bayakhatywa nje kancapha esithendeni naxa iphuku zabe selele phantsi ahlukane nesitulo esimfaneleyo. Namhlanje sizokhapha umomncinci bekukubi kona because njengoba utata umncinci esitsho isithi unamazwi asiyale ngawo atsho kakubi sangava kamandi kwakubi xa iwathetha, but sabulela because wathethile. Bekoba kubi xa besizawuva ngabanye abantu kuba besawuthi hayi niyaphusi niyathanda le nto ukuthetha into ezingakazithethwe ngabantu esebesekhukhwini lokufa.
ngethamsanqa utsho ukuthi kunjalo nje utsho singena naxa siphinda sizawuhamba sizawuthandaza siphuma wawaphinda wathi ndiyathemba nivile kunjalo nje abantwana bam nibagcine ndicinga uba sowugcinana ke ngabafowethu bona basebancinci kuba ke mna sendazalwa kuqala ngoku noko iminyaka seyithe qelele ngoku kodwa sizawugcinana nabo bafowethu nabaya namakhosikazi abo nodade wethu sizawuba kunye kule vangeli yobomi ivangeli yobomi ke mfundisi imbi because uba ngabe ufuna ukuphuma uthatha i-shortcut xa usiya endaweni uphume ngapha iza kuvumela but emva kwexesha iza kubuyisela back kulaa ndawo ubujika kuyo siyayirhalela ke loo nto into yoba masenzeni ngolo hlobo into ebalulekileyo nowadays yinto yoba masisebenzisane sibe kunye kunjalo nje banaba nabanye abantu abangabaziyo ke bona njengale nsizwa yakwamdokhwe le nsizwa ingumtshana umama uzalwa notata omkhulu mamakhe phakama mzala uzalwa notata omkhulu mamakhe kwamdokhwe apha eTabankulu abambazi ke abanye babo kodwa ke uzawubazi wena ekuhambeni kwexesha so masizula ke xa kunwatye into le COVID yasichana le sithi uyaphakama ungaphakameki kuba uthi hayi iCovid hayi saphila kakubi ngexesha lethu siyabulela kubo wonke umuntu olapha nomuntu ozileyo sibulela nakubangcwabi ngosigcinela umomncinci sibulela ke nakwabafana benze izinto ozifundileyo nezisixoxa kuzo sithi ke siyaxolisa ngexesha besibasa ikhawulezisa lento but iplan yethu kodwa isigqibo salo plan ayo yethu siyabulela kakhulu ke bawumfundisi nihambe kakuhle nonke sithe ke ngenxa yele meko kuphilwa kuyo bazawusuka umama basizisele into etyiwayo sihleli apha sonke then ke emva koko abantu bagoduke sishiye ke thina asina after tears mfundisi but njengabantu ebesiplanile xa besihlala siplane ke ngoyinto yoba what next enkosi siyabulela bethu thank you Nkosi Chief siyabulela and bulela pha kumhloli ngokusikhokela igosa ndimazi mna njengegosa lesekethe laseQawukeni and yiyo ke le nto bendithi mandimise yena njengegosa ukwenzela xa kumoshakele apha ekhaya sibe simoshwe ligosa lethu lasenkonzweni ndiyacela bethunana ukuba generally speaking masiyithathe serious le meko phandle it is not easy yabona njengoba ndilapha nje isinomngcwabo ngomso abefundisi abayi-2 kumpha esekethini siyangcwaba omnye angcwaba emagethi emandingcwaba apha nje nangomso uzawuba komnye nam ndikomnye ngolesine uzawuba komnye noba ndikomnye ngolesihlanu komnye nam ndikomnye ngomgqibelo ukomnye nam ndikomnye siyogqibela ngomnye umama wangapha eFlagstaff ngecawe so this is very very serious and I want to say le nto ayenzelwa Mr. Ramaphosa yenzelwa iziqu zethu nokuthi siphephe thina neefamilies zethu ngapha eNgcobo phandizalwa khona kukho abantwana abafuna ukuba badelele yonke le nto yenziwayo bathi hayi umama wethu asizungamhlambi thina evole emoshwari bamthatha bamvula kweza plastic bamhlamba balandela bonke boyi-4 bawugqiba benze loo nto bevekeni so I want to caution us into yobana iserious le nto namaxesha aserious
xa kuthiwa masenze le nto siyenze ngeli xesha sibekelwe ngalo, let's not do enye into because ekugqibeleni kuzawuphela ibhedi esibhedlele bebaninzi abantu. So let's take le nto sonke very, very seriously. Ndineso sicelo. I do not know uba umntu uza kwenza kanjani na because all over kungcwatywa ngolu hlobo ndithi singcwaba ngalo. We've never lost amarhamente ngale ndlela. They are just being wiped out like flies. Ndicela ke bethunana sigcinane ke kuloo nto leyo. Ngicela nje ukudlula nge-comment, hayi kuba ndifuna uyiphendula le nto kodwa ndifuna uyinika ingcaciso. Yabona le nto ibithethwa ngumama uTshobongo gosa wesekethe zawusoloko ndingqungquzisa kuwo. Amawisile wathi utata uNicholas Bhingu ewisile sifike sathatha yonke inyama le sabashiya namathambo. Asikho strongo kangaka ekudeveloping isyllabus. Kodwa le syllabus soyiswa kukuba siyoyititsha. Bafika uBhengu ayithatha injalo nezinye iqawe ziyoyititsha. Le cawe yethu andikhathali noba ungavela ngaphi nohlobo, andizange umaketha wisile, kodwa ndizokuthi we are one of the leading denominations in terms of a vision yethu ethi a Christ-healed Africa for the healing of nations, in terms of exactly what umama did kwaba bantwana, le nto ye-spirituality, okokuba focus ekukhuliseni abantwana bakho ngomoya. Abantwana bakho awuzubakha ngemali. Ndiyafuna ukudlula kuloo nto kuni into yoba sisonke imali at the end of the day asiyonto bethunana. Into ebalulekileyo luthando ebantwini nobuntu ebantwini. Ezi zinto zibekwa iwisile sazixoxa ke mama uTshobonga nazi bananiphi ke njalo njalo sazixoxa apha eMthatha ngo-2004. I was leading that. Undibona nje